Lero apite malata pano pa Nyasa Voice Box afuna kuwauza mtundu wa Malawi kuti tisamangokhulupirira zina zilizonse za pa social media chifukwa kuti anthu ena ake amangopita pa social media ndi kumangokamba zinthu zabodza. Iwo ndithu akunena zimenezi chifukwa kuti paja Malawi tidaona ndithu kumaliro a olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Klaus Chilima kunali ngati zipolowe pang'ono. Ndi apite malata kunena kuti anthu amene ankapanga zipolowe si anthu akutchewu koma anali ndithu anthu amene anagulidwa ndi anthu ena andale kuti akasokoneze maliro. Iwo akunena kuti aliwo kuncheuko apitako ndiko akaona kuti anthu akuntcheu ndi anthu aulemu komanso anthu ofuna mtendere amene ndithu sanakapanga zipolowe zimene zija. Iwonso akufuna kuyamikira abale athu abakili Mlozi TV chifukwa chowauza anthu mmene kafukufuku wa ndege amayenera. Komanso iwo akufuna kukambapo za kumangidwa kwa Boni Kalindo kuti ndithu munthu ukamangidwa nthawi zina pali maufulu ena ndithu amene iweyo kumakhala kuti ulibe chifukwa kuti kumangidwako kumakhala kuti wamangidwa ndi ufulu wako wina umakhala watani watengedwa. Ndiye tiyeni limodzi kuti timve kuti apite malata akuti chani lero pa Nyasa Voice Box lero pa July 4, 2024. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Lero Amalawi anzanga ndimafuna ndingopereka picture ya mmene zinthu zilili after the death of our beloved Vice President of the Republic, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndinatenga nthawi yozungulira kumwera, yopita kumwera ndi kukhala nawo anzathu akumwera pofuna kuona kuti kodi iwo akuchiona bwanji chinthu ichi komanso chikhalidwe chawo chili motani, pofuna kuti tisamakhalise kwambiri pa social media kuti tizikhulupirira zinthu zimene zili zabodza zimene anthu ena akukamba za pa social media, koma tichipeze chenicheni chimene chili pa ground ndi chani. Chifukwa pali ena amene akuganiza kuti atha kumangobwera pa social media ndi zinthu zabodza anthu azikhulupirira zinthu zimenezo. Ndimafuna ndinene kuti Amalawi tiyeni tisankhe zoyenera kulowa m'makutu mwathu ndi zoyenera kuzikhulupirira. Tizitha tikamva zina ndi kuzichita digest ndi kuona kuti izi zingatheke bwanji kukhala chonchi, koma tiziyesesa kwambiri kuti tizimva zimene zikuoneka kuti muli chilungamo kati mwake. Mwina mwakhala mukumvapo kunena kuti ntcheu yonse kulibeko ngakhale mbendera ya MCP, ngakhale ma office ya MCP aswedwa, koma ndimafuna ndikusimikizireni ichi kunena kuti ine ndakhalako, ndayendako, ndadyako abichi, ndadyako mbatatesi, komweko ndikuona kuti kodi chikhalidwe cha anzathu achingoni ndi chotani. Ndipo ndapeza kuti ngati pali mtundu wokonda mtendere ndi mtundu wa chingoni. Enu ake kufika pansipe iweyo ukumangomva chisoni wekha kuona kuti apa ndi pa nyumba pa Right Honorable Dr. Saulos Chilima, ndipo kumaona kuti apa ndi pamene adawoloka kupita kukayika manda awo, kuwafunsa anthu kuona kuti akufotokozera mwaulemu mopanda ugogodi, mopanda nkhwidzi, koma mooneka kuti mwachisoni. Kufika pansika wa pakampepuza kuona kuti anthu akupanga malonda awo, ngakhale akuoneka kuti ndi anthu achisoni koma si ankhanza kapena ofuna
kusokoneza kuti mwina akhoza kutenga miyala ndi kumagenda kaya magalimoto chimodzimodzi pansipe posepo kufikira mpaka pa ntcheu pa boma ponse palibe pamene pachosedwa mbendera kaya za MCP kaya mbendera za UTM. Ukaona kuti pa mtengo pamene panali mbendera ya MCP ya UTM ili pomwepo, ya Ford ili pomwepo, ya PP ili pomwepo, mmene zinalili popanda wina aliyense kuti akhoza kusokoneza. Ichi chapereka picture yonena kuti anthu amene amapita kukasokoneza ku ntcheu sanali akuntcheu, anali ochita kutengedwa. Andi zija tinabwera kunena zija kuti pali anthu ena andale amene akonza kuwalipira anthu ndi cholinga choti azikapanga mapokoso pofuna kusokoneza dongosolo la maliro kuti aziona ngati kuti a president anyozeka. Ndi zimene taziona kuti anthu aja sakanatha kusungidwa for so long, kuti akhoza kusungidwa ndi kumayikidwa ku ntcheu for 21 days akuyikidwa kumene kuja kuti mwina azigenda magalimoto. Ndi chifukwa chake taonapo ena akudandaula kuti tabwerera ndi miyala, gemu yagona, ganyu walephereka, talephera kugenda chifukwa chitetezo chimene chinali kumeneko sizikanatheka kuti ndiponye miyala. Ena akubwera ndikumanena kuti chifukwa chani amayika chitetezo chotero chani. Ndimafuna ndinene kuti akuluakulu sitimaseweresa udindo wa upresident wa dziko. Udindo wa upresident, state president, ndi udindo omaliza pa dziko ngati lino la Malawi. Munthu akhoza kukhala ndi udindo otani kaya malandira ndalama zochuluka bwanji zoposa president, koma zonsezo sizingapose president wa dziko. N'chifukwa chake ena amabwera kumanena kuti president ananena kuti samazayika apolisi munsewu akamayenda, bwanji panopa sako akuyika anthu munsewu. Ndekataka tikunena apo kunena kuti pali zinthu zina zimene zimayikidwiratu za security ya president zonena kuti nobody atha kuzichotsa, no parliament singachotse chifukwa imakhala ndi security ya president. So kumene kukoneka kuti kuli danger, there is no way president anthu amene amayang'anira za chitetezo cha president kuti akhoza kuchita compromise kuti they can go there basi mwa tambasale kuti tikhoza kupita whatever happens zikakhala komweko. No, that cannot happen. Therefore ine ndili pano kufuna kufotokozera kuti tadutsamo mudedzamu, tadutsamo muncheumu, tadutsamo mubarakamu, tadutsamo mwachingenimu, tadutsamo mwakampepuzamu, tadutsamo monse kuona kuti hayi ndithu chikhalidwe cha anthu achigwira akulira bwino maliro mu 21 days imeneyi koposera kuchita zimene anthu ena andale ofuna kugwiritsa ntchito ana anzawo kuti aziononga dziko koma osagwiritsa ntchito ana awo kuti omangidwa akhale ana aena koma with ma little resources, ndalama yake yochepa kwambiri, as low as 10,000. Tikupatsani ma 10,000 nonsenu tiyeni mukaime apo muzikapanga izi. Just imagine kupeza azimayi ndikuwapezera galimoto ndikumayika menemo apite kubaraka kumaliro malemu mayi Shaniru Muluzi azikakuwa kumene kucha, omwewo kuatenga kuapitisa ku nyumba ya vice president azikaimba nyimbo kumene kuja za mwano, komwewo kuatenga kupita nawo ku BICC kukakhazikapo azikaimba nyimbo za mwano. Zonsezo ndi paid up job, sizija zonena kuti zofuna munthu mwini wake muntima. Chifukwa chake timanena kuti okwiya sitimampatsa mwala m'manja kuti agende, okwiya amagenda yekha. Kotero kuti ntcheu
Dedza, Balaka, madera amenewa akadakhala ajaonena kuti kufikira lero anthu ajabweza akugenda okha akukhala okwiya ndipo boma likanangopita kumene kuja ndumakachita nawo negotiate. Koma chifukwa chonena kuti anthu amene adayikidwa kumeneko ena andale anangofuna kuti atchukirepo apezerepo mwayi osokoneza dongosolo lija ati ndikufuna kuti mtsogoleri wawo azikawala kumene kuja akaoneke ngati ndiye ofunidwa. Zapezeka zija zonena kuti zimenezi zawaonesera kuti anabisala patsamba msana umaoneka kuti awo. Just imagine president akuchoka pamaliro, gulu lonse limene lidalembedwa ganyu lija ndikuyamba kumasatira kumene kuli president kumayimba nyimbo wa chipani chawo akuti apwetekese mtima achakwera. Ndefe takhati kumafusa mafuso kuti kodi after all this mutapanga kwapezeka kuti president wanuyo wachoka kumene amakhalako ndikukakhala ku state house, wakhala state president, ndipo Chakwera wachoka ku state house ndikukakhala kuti si president wa dziko. China chilichonse chimene tingathe kupanga chikupezeka chichiona kuti chikulephereka. Why don't we look for other strategies yothandizira kuti chipani chathu either chikhoza kuzapeza ma MP okwanira ndi kuzakhala ndi mphamvu mu parliament than kumangoononga ndalama for nothing. Chifukwa mene zikuoneka kuti ku opposition ndi kuti kulibe mtsogoleri. Akuonekera atu kuti onse a opposition maso awo anagona kuti azachite support Dr. Saulos Cross Chilima. And hope yawo muzipani zonsezo inali Dr. Saulos Cross Chilima. Iwo paokha amaziderera kuti ine sindingathe. Now lero zachitika izi, plan ya Mulungu yachitika. Malemu Dr. Saulos Cross Chilima apita, Kumbire adankanawo, zawo zonse apita nazo. Lero tasala amasiye muzipanimu tipange bwanji. Ndi nthawi sopano yolingalira kuti tipange bwanji koposera kumapereka ndalama kwa anyamata olongolola ma social media kuti azingolongolola azipereka information yolakwika. Kumbali ya kafukufuku timuthokoze kwambiri Wabakili Muluzi TV, ngakhale nthawi zina amafuna kumayankhula zinthu zoduka mutu koma wafotokozera za mmene kafukufuku wa ndege amakhalira, ndipo wafotokozera za anthu ena amene anachitako ngozi ya ndege kuti ndege zawo zidagwa, ndipo wafotokozera ndithu kuti kafukufuku amachitika koma amakamba zokhazo zimene zidachitisa kuti ndegeyo igwe, ndipo wafotokozera bwino kwambiri. Ichi chinafunika kuti tichimvetse Amalawi pamene tikulandira kafukufuku ameneyi marisearch ake kuti abwera otani. Tisayike zimene tikufuna ifeyo maganizo mwathu kuti maganizo mwathu tikufuna chakuti. Sizingatheke kuti wina aliyense chimene akufuna kuti kafukufuku amene abwerese ndi kukayikidwa on paper. Koma chimene amafufuza ndi kuona kuti kodi ndegeyo chidachitika ndi chani kuti ndege igwe, komano tingapangeso chani kuti zoterezi zisazachitikeso ngakhale ku dziko lina lililonse. Izi ndi zimene zimafufuzidwa, koma osati ayayi ndi anakhukhuluzidwa, ayayi ena ndi anapita ndi kukatenga nkhwangwa, ayayi ena akuti anapanga chani, kuti zonsezo munthu azikakhala ndi umakafufuza zimenezo sizona, is outside the ngozi ya ndege. Choncho Amalawi tiyeni tizikonzekeretse, tiyeni tikhale anthu osankha kumva zoyenera kuti timve ndi chani. Tisakhale ndi anthu amangawa amene amangobweresa mabodza, akangoti adzuka kuyankhula za mabodza. Ngakhale inuyo mukati mufufuze muone kumangidwa kwa Boni Kalindo, pali ena amene amangoayimbira nyimbo, amene amangonenerera za kumangidwa kwa Kalindo. Aya Kalindo this, Akalindo apanga izi, Akalindo akwapanga izi. Kwina kulikonse ukakhala m'manja mwa polisi ulibe ufulu umene umapezeka kuti anthu azingokupatsa ufulu uzipanga wina uliwonse ufulu.
you go musero umakapanga za musero. Kaya ukufuna iweyo kuti pakati pa usiku upezeke kuti utuluke upite ku toilet, ufulu umenewo umaupanga uli ku nyumba kwako, koma si umaupanga uli kusero. Izi ndi zimene takhala tikunena kuti malamulo ena achisamunda anayenera kuti achoke, andi m'masero mwathu munayenera kuti musinthidwe machitidwe a zinthu. Lero sunga makapezeke kuti munthu uzikakodzera muchigututu, uzikakhala opanda toilet, uzikakhala kukutsekerani muchiwaya, kukatsekaso chikhomo, ndikapezeka kuti munthu kumalephera kupita ku toilet. Sizoona. Munthu pamene ali m'manja mwa polisi amakhala oganiziridwa, sanapezeke olakwa. Ndekuti akuyenera kuti akhale malo amene akhoza kupeza toilet, akhoza kupita ndi ukabiba, akhoza kupanga zinthu zina zimene zikhoza kumuthandizira kuti alumikizane ndi maloya ake. Choncho zikufunikira zija zonena kuti tisinthe machitidwe a zinthu, ndipo ndi ifeyo including Aboni Kalindo amene akhoza kusinthisa zinthu ngati zimenezi, kuti muzokamba zawo azikamba zinthu zomanga dziko, osati zomangobwera ndi kumangoyankhula zambiri. Ayayi amukaniza kudya, amukaniza kutani, pamene zili zamabodza zokhazokha. Tiyeni tizibweresa zinthu zimene zili zoona zokhazokha, chifukwa munthu sangapezeke kuti ngati ali kukhotakota nde akayende wapansi kuchoka kukhotakota kubwera muliro. Koma iye kwabwera ma CID ambiri, kwabwera polisi ambiri, amanga unyolo. Inu munthu ali ndi womangidwa kumene pofuna kuti asathawe, komanso aoneke kuti ndi womangidwa, amamangidwa unyolo. So there's no way munthu ukhoza umangobweresa zinthu zamabodza ndekuti zinthu zimenezo ife tizizikhulupirira. Pomaliza ndinenese paja kunena kuti Angoni bravo, chifukwa cha chikhalidwe chanu chabwino. Taonapo ngakhale inkosi ya makosi number 5 ikupita ukapepesa kwa president. Zimenezi ndi zimene zikuonesa kuvomereza kunena kuti zinthu zachitika, let's go forward. Ambuye akudaliseni anzathu nonse amene mufuna mtendere, chifukwa ngakhale Yesu Khristu adanena kuti mtendere wanga ndikusiyirani. Ndipo mawu oti mtendere, peace, analembedwa so many times m'Bible kuti where there is no peace, ziko silikhala la mtendere, silikhala la ubwino, limakhala la nkhondo. So mene amati mtendere wanga ndikusiyirani, tiyeni tiulandire mtendere umenewu kuti Ambuye adatisiyira mtendere wotere. Ine ndine Frederick Bire Malata.